ай болош бигӣ, ай боло, ай пеш, ай пеш. Ай пеш сини ката, сини қафо. Анам хео ёд бигӣ. Дай шогирда тайёр кесем. Yegum rangi çakayın. همه سنجر همه سنجر این که معقول و چیز یا لس کردن yok. Bachat vorgi sari chocho maysa. Шпателя кантар хок. Лой поём буда гира ай боло бте боло. Анам боло да бишар. Ҷое ки валик расидагӣ нест айку. О, далши бра, далши. О. Тамом. Анам лой хича да угулте, фаҳмидӣ? Анам хео маладес. А бачаи уқа кори қиин нест. О. Шпателя вақте кантар хок кардӣ, ҳаворуш мекуна. Вақте ки кантар ки бардошти ҳамун шпаклевката мекаша мегира, фаҳмидӣ? Ама дар замин мереза ба худаш сустай. О, ана. Тамом. Яй кор ки тарсидӣ, будон ки дак ҳансам хитафончак мерай. Ана мешидай ку.